Siguridat semper mester ta nos prioridat haltu ora ta trata uso di nos telefònnan. Ta p'esei ku yudansa di djis algun koudenan kòrtiku, bo por haña sa mas tantu kosnan di e settingsnan di bo telefòn pa asina bo por logra aberiguá si akaso bo mensahenan i informashonnan ta protehá òf ku abo ta wòrdu di trèk pa un otro un persona. Shownan, bon bini na bo Computers Vibe. Mi nòmber ta Wendell i awe nos lo trata un otro un tema interesante. Computers Vibe a logra pone huntu kuater dje koudenan mas útil i mas importante pa bo smartphone den nos edishon djawe. Pues, ata nan aki. Strea hashtag 21 hashtag. Ku e koude aki bo por saka for si bo yamadanan i bo mensahenan i tambe otro datosnan ta wòrdu desviá pa un otro telefòn. Ora bo usa e koude aki, lo bo mira e status di diferente tipo di desviashonnan ku ta tumando lugar huntu ku e number kaminda e transferensia di bo informashon ta tumando lugar. Hopi bia e funshon aki ta wòrdu instalá pa un partner yalurs. Òf tambe e funshon aki por wòrdu inisiá pa mayornan ku ta purba na protehá nan yunan for di kriminalnan naturalmente. Hendenan di edat avansá hopi biaha ta bira víktima dje práktika aki ora nan fia un stranhero nan telefòn pa hasi djis un yamada. Ora esaki sosodé, e stranhero por saka for unda nan ta biba, ken ta nan amigu i famianan, i tambe nan kustumber i aktividatnan diario. No papia mes di nan sirkunstansianan finansiero. Tur e informashonnan aki por kai den man di kriminalnan dor di djis fia nan e telefòn pa un ratu so. Pues ojo! Ban pa e siguiente kode. E siguiente kode tambe ta unu importante. E ta strea hashtag 62 hashtag. Bo ta dial e code aki si bo kier saca for unda bo yamadanan, mensahenan, bo data ta wordo desvia p'e. Ora ta parce cu ora hende ta bel bo, anto nan por drenta den contacto cu bo. E chèns ta grandi ku bo voice calls-nan ta wòrdu desviá na un di bo sèlfon su numbernan di operador. E siguiente kode ta, hashtag, hashtag, sero sero dos, hashtag. Wèl, esaki ta e kode universal pa switch off òf paga tur forma di desviashon for di bo telefòn. Lo ta un bon idea pa bo usa e kode aki promé ku bo ta usa roaming. Den e kaso ei, Sèn lo no wòrdu kitá for di bo kuenta pa yamadanan ku ta wòrdu desviá by default pa bo voicemail. E siguiente ta strea hashtag 06 hashtag. Ku yudansa dje kode aki bo por saka for kiko ta bo IMEI ku ta nifiká International Mobile Equipment Identifier. Ta bon pa bo sa kiko bo IMEI ta. Awor dikon? Pasobra si bo sa kiko e ta, Bo por haña bo telefòn bèk si un hende ta hòrt'é fo'i bo. E lokashon ta wòrdu transportá outomátikamente na e network operator asta si e ladron di bo telefòn a hinka un otro sim card den bo telefòn. Bo sa komprondé e kos? Ta pa medio di e IMEI number bo por sa tantu e modèl i aspektonan tékniko di bo telefòn. Awor ya ku nos ta tratando e asuntu di siguridat di bo, ta bon pa bo usa un software di antivirus. Si bo ta usando un telefòn Android, periódikamente bo mester chèk ku si bo telefòn tin virus riba dje. Por ehèmpel, PlaceRaider ta un dje virusnan mas peligroso ku por afektá bo telefòn. El a wòrdu desaroyá pa ekspertonan merikano ku e meta pa mustra kon vulnerabel nos telefònnan ta. Una bes ku e virus aki subi bo telefòn, e ta saka un seri di potrètnan ku ta den serkania, kreando asina un modèl 3D di e edifisio ku bo ta den ei. Anto tambe e ta saka ventaha di kualke konekshon di internet ku tin pa manda tur e data ku el a kumulá, poniendo tambe aserka tur sobrá kosnan ku el a piki di bo telefòn manera bo passwordnan. Imaginá bo! Esei ta djis pa bo sa, no? Ta p'esei atrobe, no instalá programanan deskonosí mas riba bo telefòn, shownan. Kontrolá kua ta e aplikashonnan ku bo tin instalá, anto usa múltiple lòknan di seguridat mas tantu ku bo por. Tambe no klek riba linknan ku no ta safe i deskonosí, ni konektá bo telefòn na puntonan di karga telefòn sospechoso. Ah, un otro kos, Tin websitenan i tambe aplikashonnan ku ta ofresé pa saka for e lokashon unda otro hende ta. Kuidou ku esakinan, pasobra nan ta aktua ku intenshonnan kriminal. Pues no bai purba saka for òf trèk unda un otro hende ta, pasobra esei por sali bo karu. Anto kòrda bai. Mi ta mirando ku bosan tur ta hinkando koude ei pa bai dilanti. Hopi kos tin, no? No ta bèrdat? E mundu a bira un lugar masha peligroso pa biba i nos tur ta vulnerabel awe debí na avanse teknológiko. Pues, mas ku nunka nos mester ta mas kuidadoso ku nos aparatonan. Bueno, esaki ta bira e wrap pa nos video djawe i no lubidá di subscribe Ya asina ei bo no ta perde ningun futuro edishonnan. Tur djabièrnè tin un video nobo, pues keda pendiente pa esun di djabièrnè awor. Laga nos bisa, te despues i ayo!